tapmisel on TV10 olümpiastardi 40. hooaja esimese etapi parimad nooremate tüdrukute 60 meetri jooksus. Eriauhind 40. koha puhul läheb Parksepa gümnaasiumi õpilasele Ethel Moksile ja tema treenerile ning õpetajale. Võistluse 6. koht ajaga 9,13 sekundit Pärnu ühisgümnaasiumi õpilane Hanna Andla. Aga 9,4 sekundit Tallinna Inglise Kolledži õpilane Jennifer Pavlova. Neljas koht ajaga 8,95 sekundit Tallinna Ühisgümnaasiumi õpilane Liina Valk. Ajaga 8,84 sekundit Ülenurme gümnaasiumi õpilane Margit Kaik. Teine koht ajaga 8,80 sekundit Tallinna Mustjõe gümnaasiumi õpilane Valeria Volkova. Stardi esimese etapi võitja nooremate tüdrukute 60 meetri jooksus ajaga 8,66 sekundit Koeru keskkooli õpilane Joanna Ilves. Võitja, treener ja õpetaja on Toomas Aad.